Bonjour tout le monde, c'est Caribou Canadien qui vous parle. J'espère que vous allez bien parce que moi je vais super bien. Allez, pour la première fois sur la chaîne du Caribou Canadien, le jeu Alice, retour au pays de la folie. Oh yeah, live sur la chaîne du Caribou Canadien. Oh yeah. Que ça va donner. La grande rue porte. Nous avons tous souffert d'hallucination. Tout va bien, Alice. Rien de plus qu'un rêve. Ce n'est pas un cauchemar, mais un souvenir. Et il me rend malade. Oui, parfait. Détends-toi. Encore, tu flottes. Tout s'efface, tout part. Je suis en enfer. Oublie-les. Efface ce souvenir. Il est encombrant. Laisse-le. Va vers tes merveilles. Impossible. Prise au piège. Du passé. Sergent, cette fille est blessée. Appelez un docteur. Est-ce qu'elle va survivre? Oublie cette illusion. Oublie-la. Retourne. Ce que tu veux n'a pas d'importance. Bien, Alice, où es-tu? Je navigue avec un ami. Je suis différente. J'ai changé. C'est très bien. Ton premier pas sur le chemin de l'oubli. Que se passe-t-il? Êtes-vous fou? Insolente. Lapin? C'est curieux. Que fait-il ici? Est-ce que vous m'entendez? Si j'entends... Le voilà. C'est un monstre. Un poison. Il veut ma mort. Ce pays est en ruine. Comme mon esprit. Oublie-le. Ici, plus de rêve. Votre signal, réveille-toi. Bien, Alice. Tout va mieux, n'est-ce pas? J'ai un marteau pilon dans la tête et dans la poitrine. C'est normal, Alice. L'oubli n'est pas gratuit. Les souvenirs me rendent malade. Je voudrais... te rappeler autre chose. Je veux oublier. J'en ai assez d'être seule, prisonnière de mon maudit passé. Tu seras libre, Alice. Les souvenirs nous enchaînent plus qu'ils ne nous libèrent. Vous l'avez dit tant de fois et... Et je te le répète, il faut payer pour pouvoir oublier. Bien. Avant notre séance, va donc chercher ses cachets chez l'apothicaire. Très bien, docteur.
À mon tour d'oublier, Alice. Bien, Charlie. Ton père a été pendu pour avoir tué ta pauvre mère qui te battait. Il faut oublier tout ça. Veux-tu? Plus de passé, Charlie. Oublie ce taudis infâme, oublie ta famille. Elle n'a jamais existé. Tout va bien, Charlie. Vois-tu? Détends-toi. Écoute. Quoi encore? Où est la porte? Toujours à pleurnicher? Je ne pleure pas sans raison. Et toi? Chouchou, dit docteur. Elle est bonne pour la ville. Je mange mon chapeau. Un autre jour. Un autre rêve, peut-être. Oh, j'en ai plein le dos de tout ça. Le travail, c'est la santé. Foutaise. Va par ici, Miss. Fais le tour. Le bruit est tel qu'on s'entend plus penser. Vous devrez utiliser un métro un jour. Il en achève la construction. Position de meilleurs chevaux, je suis derrière. Tu aimes Boccherini, petite? J'aime Boccherini, alors. Pas Giannini. C'est un mort à sa poison, il veut ma mort. Ce pays est en ruine, comme mon esprit. Va-t'en, gamin. Fous le camp! T'as vu le prix du fromage ces jours-ci? C'est indécent. Petit chat, minou minou, n'aie pas peur. Au lieu de suivre le lapin, suivant le chat. Il faut croire que j'aime suivre les boules de poils dans leur tanière. C'est peut-être bizarre. Mes jarretières. Alice Liddell. Toujours dans la misère? Miss Witless. Bonjour. Les misérables se croisent. Vous êtes toute seule? Vous semblez pâle, ma chère. Vous vous sentez bien? Pas vraiment. Venez chez moi, vous verrez mes oiseaux. Magnifiques, comme vous. Je ne crois pas. Notre dernière visite m'a coûté plusieurs livres. Je pourrais pourtant bien me rappeler de votre lapin. Toujours folle. C'est pas étonnant. Elle a vu les siens grillés vivants, comme des marrons. 10 ans à l'asile de Rutledge, c'est du temps perdu pour tout le monde. Le docteur Bumby ne fera guère mieux. Toujours les mêmes questions. L'incendie, ses souvenirs, oh, quel ennui. Je mérite bien sa gratitude, non? Qui donc l'a habillée? Qui donc l'a placée chez Bumby? Où serait-elle sans moi? Dans la rue, avant de ses fesses?
Au moins, elle aime mes pigeons. Elle m'a déjà lâché une pièce ou deux. Mais ce que je sais vaut bien plus. C'est un secret, n'est-ce pas? Elle a dit, ils sont morts par ma faute. J'ai rien pu faire. Le silence est d'or, mais le mien vaut moins. Je sais me taire, vraiment. Pas comme sa nourrice, cette putain. Ou leur ami juriste Radcliffe, qui lui a pris son stupide lapin. Plus un sou. Je l'ai prévenue que je la dénoncerais à la police si elle ne se montrait pas plus généreuse avec moi. Elle ne cesse de gémir et se plaindre. Des jours qu'elle se souvient plus de son nom, d'après ce qu'on m'a dit. Infirmière, voulez-vous me blesser en me renvoyant à l'hôpital? Ne me tentez pas. Je vous troquerai bien contre un verre, vous savez. J'ai si soif que je bois dans la tanière. Comme tes merveilles. Sa famille est morte. Rien de plus qu'un rêve. Pollution. Corruption. Quel épuisant voyage! J'ai pu se méprise, ou ce qu'elle est devenue. Au moins, cet endroit me rappelle quelque chose. Il était grand temps, Lidl. Maudit chat! Ne me cherche pas trop. Je suis un peu à bout. Parfait. Quand tu n'es pas au bout, tu prends beaucoup trop de place. Ça ne m'aide pas. Mais tu sais que je peux. Je sais me faire peur, toute seule, ne t'en fais pas. J'espérais échapper à tout cela. N'espère pas trop. Cet endroit a quelque peu changé, Alice. Raide comme sa justice, très dangereux. Reste bien sur tes gardes. Intéressant comme pensée. Tu es française, Alice, c'est sûr. Une vraie grenouille. Si tu sautes encore de la table, tu vas me faire mourir, Alice. Tu es beaucoup trop imprudente, ma petite chérie.
La manite tue-mouche, Alice, est un champignon dangereux, d'une belle apparence, mais venimeux. J'ai déjà pris ce chemin. Par le trou de la série. Même si l'on n'a pas de costume de bain, le plongeon me semble inévitable. Oh non! Je réduis dans la potion! Vais-je disparaître? Bientôt, mais plus terre à terre. Tu pourras voir des choses qui autrement seraient invisibles à la grande toi-même. Ah, je comprends. Enfin, l'arbre voit la forêt, mais pas ses propres branches. Finalement, la taille n'est qu'une question de point de vue. Oh, comme elle a rétréci. Si petite, elle n'est plus rien qu'un rat dans son trou. Je ne me suis jamais autant amusée qu'au toboggan à Hyde Park. Papa te montrera, Alice. Okay. C'est proche. Le glaive vorpalin perd ses tranches, toujours prêt à terrasser la bête. Oh. Je ne suis pas venu ici pour me battre. Vraiment ? C'est bien dommage. C'est pourtant ce qu'on pourrait attendre de toi.
Perce ses tranches, flaque, blanc, et terrasse la bête, comme dans le poème. Il lève Varpolin et la meilleure arme au corps à corps. X. Tu dois choisir entre fuir et te battre. Mais la fuite ne fait que reporter le combat à demain. Choisis bien tes batailles, Alice. Les fleurs aspirent à être simples et constantes, la raison d'être des hommes est changeante. Car esclaves des souvenirs doivent être maîtrisés, Alice. Ceux qui sont inutiles doivent être éliminés. D'un saut appui et maintien A pour faire flotter Alice. Prolonger le flottement, appuie de nouveau et maintien A lors du saut. Maintien enfoncé. Alice, approche donc. Pourquoi le ferais-je? Vous voulez me manger?
Oui, en fait, non, j'en ai assez. Des filles aux drôles de goût. Je suis un régime cochon. Je parle de l'art et la manière, tu comprends? Bien sûr que oui. Bien, tu vas mettre ton groin de sel. J'entends mon repas là-dessous, trouve-le pour moi. Mais prends garde aux pestes qui bloquent la voie. Assaisonne-les s'il le faut. Je pense que tu es la parfaite vaisselle... et cervelle pour cette tâche. Ce moulin te sera très utile. Et vos propres jambons, alors? Question de priorité. Ma peau d'albâtre doit rester assez peu appétissante pour les créatures des environs. Sans assaisonnement. Bien, tends ton oreille à tous les grognements, puis vise le groin. Tu devrais aimer ça, tout comme moi. Assaisonne vos ennemis, préparez des groins corsés. Tends l'oreille au son des groins. Passe en mode visé, saisonner le groin avec le moulin à poivre. Appuie sur right trigger. Une fois le groin bien épicé, tu pourras révéler quelques secrets. You. La sortie en fait, on a entré de la porte.
Merci beaucoup pour le groin. Allez, va-t'en. Plus de panier de la duchesse pour obtenir la récompense. Peut-être moyen de tirer un. Peut-être. Ouais, tu t'approches. Hein. Non, je pense que quand t'arrives là, c'est.
passant par eux. Oh. Attention, on va peut-être apparaître maintenant que... Mangez votre soupe. Des veaux sont morts pour ces fantaisies.
penser. Dessus mais pas dedans. On peut pas tomber dedans non plus. Le chemin de fer du pays des merveilles est charmant mais inefficace. Il n'est que bruit, brume et longs limaçons. Mieux vaut oublier ce train. Une simili-tortue s'en occupe ? Oh non, ça ne fonctionnera jamais.
Oublie ceci comme si ta vie en dépendait du reste, c'est le cas. Ressemble à ces petites choses blanches, t'assemble de les voir. Pour ne pas finir enterré vivant, mes amis. Aime la pureté des arbres, le sentiment pensé. Lorsque tu as assez de dents, que tu les arraches pour le bien de ton âme. Non, tu aimerais ta glaive, Vorpalin, ou ton moulin. Donne-moi 150 dents pour améliorer ton glaive, Vorpalin. Peux-tu vraiment l'améliorer? Et non. Les meilleures âmes t'aideront à survivre aux merveilles. Prends bien soin de les dents. De tes dents. Le chapelier n'a jamais supporté les défaillances. Cette catastrophe est soit son chef-d'œuvre, soit une épitaphe. Donc c'était tout pour l'aventure du jeu Alice. Retour au pays de la folie, live, sur la chaîne du Caribou canadien. Oh yeah!